Aikhon gene, apui lai gene, mathiu kesibo lai ga ken mui king hai mi de. Chise, maime hina hai, chiu hai ka mi de. Chichiu ze tuhuai, sibe gu, Jisu Khrista guang mak ha ga sune, sichiu ze parabui kechibo, Tingwang gu plan ze, bam mesuang mi bui. Tingwang gu plan hai ze, peting tang gap, chima sai peguan gap, chibe ga, ri di ma, zi di ma, kachibe guan ga, Arapi Jisu Khrista tu kediperi ga, langkiu kai bui. Chizeine Luke, Saint Luke ga kelu kempa kemibe ze, keriu techa kiu ga, aliu ne, chiu mi de. Haiga Jisu pa mahak nane pepum ne haichi din bui. Rapiu hiupuina se ari ga bamme. Pelam ra kui cham se kahame dung ku ga se pungwang ra pa niu atu keda kai di de. Pegeng ha bui, chizeine, thainai nchun aliu kangmai, mekum mui tai ke, sitiu le za, hui lau. Damnia siangkai kebambo, nuan tienbo ga sune, na nai, damnia pigui hai ze, daura pegeng bam bui. Kum ma bui. Lungli kemabo ga, ne, kuak hai rabo mpui hab la de. Rapiu, timi sai, kuak hai sangzing rabe de. Izeine, i amau hai ze, deziu kha sabe lau, i hai mau chang mau mi bui, sichi za lungli wang za, nuan ga sune mari pa lu za, Jisu ga mari wang tang e sai. Na mau se kuak hai mi ra bui, nang mara za bambo, na pum ra ra di piwi hai ra bui. Na hiuna mara za bambo, nuan ra di kuak hai ra bui. Isai, nang sai di ring ra bui. Sia sune, na hiuna hai se, tinggen ram ga tingtheng ring ra bui. Eternal life. Tingtheng keringbe se, nang lu tau ra bui. Haizeine, aliu lungchun thainchun, pi pa ki. Rapiu, nang gu blessing hai se, triple blessing hai se. Hai aram mai sangram gu jubilee ga su, aliu lu tau ra lei. Nang ne, samlam kai su lu. Thainchun hai aliu lungchun le manga za le pa kai de. Aliu mau, tang mau hi ne di kuak kai su lu. Aliu ringting hai na leng. Full time witness. Siu za lung de. Kadi da aliu gu ringting ga, Jisu Khrista ne cheriu kai nibe gu lamchak se aliu lu mesam za lung de. Chize aliu keheng kiu hi. Thainai aliu kecham du ne, ai, aram mai, sangram mai gu hai, tedui kahabe kha, a hi wang tang labe kha, cheriu e, cheriu e, ti di me, hai tu cheriu e ti ma ne. Nang ne cheriu e, cheriu e ti sai, Satan, thiambe piu, kiambe piu ra pechun wi ra de. Tezu haibo cheriu ra wa di ma bui. Jisu ne na nai leng Calvary Cross wang kum sai kaibo sai se, cheriu se mening sai, kediperi ga mai di pe kum ze cheriu tang kaibo ha kei chiu bui. Nang thainai mara zene ji bambe, ji bambe se, nang cheriu e, na mat pa de, na suang ha de, chiu ma ne. Na tu ran kai rabe piu, na gu zuringbe pi kai rabe piu, Jisu Khrista Calvary Cross ga mengam kai kemibe mengam mai di lu tau ma ha bui. Sibe gu cheriu se, thainai mai di sibe cheriu kum ze, cheriu tangbe mai di ha ha bui. Chiti sai, aliu, amun peti lam ne, cheriu de, cheriu de tibe la se pang din din tu lu. Suanai ra, sitibe lungchun kai ta lu. Haibe gu tedui habe gu ha ra, wa di ma bui, tha hu bui. Yesu ne, Jubilee hai se fulfill ti ra lei, Arapi Jisu Khrista ga, aliu lungchun pekiangna kai lu ze, thainchun hai, pe ku ga, aliu lungsing gene, kekeng tiu hi. Chiu kai mai ri ga, thoidam hau ti mi lu. Amen.